Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan Al-Asma'ul Husna, yang pada pagi ini kita akan membahas tentang kaedah mempelajari sifat-sifat Allah. Pelajaran kita pada pagi ini seperti biasa berdasarkan kitab Mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna. Lihat halaman atau muka surat 56 hingga halaman yang ke-70. Dari 7 kaedah mempelajari sifat-sifat Allah, daripada 7, pagi ini kita akan bahas 3 saja daripadanya. 3 saja. Okey. Kita mula bahas. Sebab menerangkan persoalan kaedah ini dengan contoh-contohnya perlu dengan tenang, tidak boleh tergopoh-gapah, supaya kita boleh faham. Ingat, dalam kita belajar, kefahaman sangat mustahak. Kefahaman itulah yang akan membentuk jati diri kita. Sebagaimana kita belajar tafsir Al-Quranul Karim, mempelajarinya, tadabburnya, berkaitan dengan kefahaman. Sudah faham, baru kita amalkan. Okey, kita teruskan. Sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain Allah Subhanahu wa Ta'ala memiliki nama-nama yang baik, Al-Asma'ul Husna, Ustaz ulang. Selain Allah memiliki nama-namanya yang baik, yakni Al-Asma'ul Husna, Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga memiliki sifat-sifat yang sempurna. Allah selain memiliki nama juga memiliki sifat. Sifat-sifat Allah mempunyai kaitan yang sangat rapat dengan nama-nama Allah. Ustaz ulang. Sifat-sifat Allah berkaitan rapat dengan nama-nama Allah. Apa sebab? Sebab di dalam setiap nama Allah tersirat di dalamnya, terkandung di dalamnya sifat-sifat Allah. Mustahil Allah menamakan dirinya dengan suatu nama, lalu sifat yang terdapat di dalam nama itu tidak dimiliki oleh Allah. Kalau Allah memanggil dirinya Al-Hayyu, Maha Hidup, mesti ada sifat hidup di dalamnya. Kalau Allah menamakan dirinya As-Sami', Maha Mendengar, Allah mesti mendengar. Mustahil Allah peka. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Adil, Allah Maha Adil, mesti Allah itu ada sifat adil. Mustahil Allah itu zalim. Ya, seperti itu.
Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, kalau nama Allah yang wajib kita ketahui 99, di situ saja sudah ada 99 sifat Allah. Di dalam setiap nama Allah terkandung di dalamnya sifat Allah. Tetapi tidak semestinya di dalam setiap sifat Allah lalu dapat dicipta nama baru bagi Allah. Nanti kita akan jelaskan. Di dalam setiap nama ada sifat. Tapi tidak boleh daripada sifat Allah kita create nama baru untuk Allah. Ingat, sifat Allah lebih banyak daripada namanya. Sebab sifat Allah berkaitan dengan perbuatan Allah. Sifat Allah berkaitan dengan ucapan Allah. Betul tak perbuatan dan ucapan Allah tidak dapat dikira banyaknya? Kalau pada pelajaran yang lalu telah diterangkan beberapa kaedah nama-nama Allah, kaedah Al-Asma'ul Husna, maka berikut ini akan dijelaskan pula beberapa kaedah sifat-sifat Allah. Diharapkan melalui kaedah, maka akan lebih mempermudah bagi kita untuk memahami sesuatu dengan lebih tepat. Mempelajari kaedah membuat kita dapat memahami sesuatu dengan lebih jitu, lebih tepat. Apalagi masalah yang berkaitan dengan nama-nama Allah dan sifat-sifatnya, termasuk pembahasan yang sangat penting dalam Islam. Jangan tersalah dalam mempelajari nama dan sifat Allah. Itu sebabnya dalam pelajaran yang terakhir, kita dilarang ilhad dalam menyebut nama dan sifat Allah. Ilhad maknanya menyimpang atau menyeleweng. Allah namakan dirinya dengan suatu nama, lalu kita pula pandai-pandai mentakwilkan kepada makna lain. Seolah-olah ingin berlagak lebih tahu daripada yang punya diri. Yang paling selamat, apa saja yang Allah katakan tentang dirinya, katakan dengan kata-kata yang serupa. Begitu juga apabila nama dan sifat Allah disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katakan saja sebagaimana yang disebut oleh baginda, sebab baginda maksum. Okey, kita masuk kepada kaedah yang pertama. Tolong beri perhatian, tumpuan. Sebab mempelajari nama Allah ini termasuk sesuatu yang sangat penting. Sebabnya ada istilah awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Macam mana cara mengenal Allah? Mengenal Allah melalui nama-nama dan sifatnya. Sebab Allah kita tak nampak. Kaedah yang pertama ialah semua sifat Allah adalah sempurna belaka. Tak ada sifat Allah yang tidak sempurna. Sempurna belaka. Sebabnya kalau Allah memuji dirinya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji milik Allah Tuhan sekalian alam. Jangan kata masuk bakul angkat sendiri. Sebagaimana istilah kita orang-orang Melayu. Kononnya Allah memuji dirinya sendiri. Yang tak wajar memuji diri sendiri itu kita yang penuh dengan kekurangan. Tapi Allah semuanya sempurna. Kalau dia memuji dirinya itu wajar-wajar saja. Malah bila dilihat dari sudut lain, kalau kita memuji Allah,
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Pulangannya untuk Allah. Maaf, pulangannya bukan untuk Allah. Kita yang menyebut Alhamdulillah, pulangannya untuk diri kita. Itu sebabnya ganjaran sekali membaca Alhamdulillah. Oh, pahalanya sangat besar. Apalagi sampai 10 kali, apalagi sampai 100 kali. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Banyak sungguh. Dan fadilatnya bukan untuk Allah, untuk kita. Itu sebabnya menjadi budaya orang-orang Arab. Mereka kalau bertanya kepada kita tentang perkhabaran kita, tidak hanya sekali. Ya Abdullah, kaifa haluka? Apa khabar kamu? Ustaz jawab, Alhamdulillah. Wa kaifa usratak? Apa khabar pula keluarga kamu? Alhamdulillah. Wa kaifa da'wah fi Malaysia? Bagaimana dakwah di Malaysia? Ustaz ucap, Alhamdulillah lagi. Bagaimana keadaan anak cucu? Oh, semuanya sihat-sihat belaka. Alhamdulillah. Apa rahasianya? Sebab kaedah menyebut, barang siapa yang menjadi penyebab orang lain itu berbuat baik, maka yang menjadi penyebab itu, dia dapat pahala yang sama daripada orang yang melakukan kebaikan. Ustaz ucap Alhamdulillah berkali-kali, karena dia yang tanya. Ustaz yang baca, Ustaz yang sebut Alhamdulillah, dia yang menjadi penyebab Ustaz menyebut Alhamdulillah, juga dapat pahala yang sama. Beza dengan budaya kita, orang Nusantara. Kalau bertanya sekali apa khabar, itu saja. Orang Arab tidak macam itu. Karena mereka faham orang yang menjadi penyebab. Itu sebabnya kerja dakwah seperti ini, Ustaz lakukan dalam keadaan happy, gembira. Apalagi orang yang mendengar itu, mau mengikutinya, mau mengamalkannya, malah menyebarkan kepada orang lain. Mereka tahu ilmu berkenaan, mereka amalkan dan sebarkan, berpunca dari mulut seseorang ustaz. Ustaz tersebut akan mendapat ganjaran berganda-ganda. Sebabnya kerja dakwah ini adalah kerja yang sangat mulia. Itu sebabnya topik yang akan keluar insya-Allah sehari dua ini di sinar harian dengan dakwah negara selamat. Dengan dakwah menyampaikan kebenaran negara selamat. Sila baca kalau keluar nanti. Banyak pengajaran yang dapat kita ambil daripada tulisan tersebut, insya-Allah. Dengan dakwah negara selamat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kaedah yang pertama, semua sifat Allah adalah sempurna belaka. Dan Ustaz yakin, karena para pemirsa, penonton, sudah baca pun. Dari ayat atau dari muka surat 56 hingga 70, sebagaimana yang Ustaz umumkan di dalam jadual mingguan, diharapkan mudah memahaminya. Maksudnya, semua sifat Allah adalah sifat sempurna belaka dan tidak ada satu pun dari sifatnya yang mengandungi kecacatan dan kekurangan. Seperti sifatnya al-hayatu, hidup, al-ilmu, ilmu pengetahuan,
al-qudratu berkuasa, al-azamatu agung, dan lain-lain. Hebat belaka. Sempurna belaka. Hakikat ini disokong oleh dalil-dalil pendengaran, logika, dan fitrah atau naluri. Nah, sekarang kita ingin tahu apa itu, Ustaz? Kita mengetahui sifat Allah yang sempurna belaka itu melalui pendengaran. Pendengaran maknanya apa yang kita dengar. Nas-nas Al-Quran dan hadis Nabi. Allah yang berfirman, Nabi yang bersabda, itu maknanya dalil pendengaran. Logika pula berdasarkan akal, rasional. Memang masuk akal. Yang ketiga pula fitrah, iaitu naluri, semula jadi. Ini uraiannya. Adapun dalil pendengaran, seperti firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lilladzina la yu'minuna bil akhirati mathalus sawu' walillahil mathalul a'la wa huwal azizul hakim. Orang-orang yang tidak beriman kepada kehidupan akhirat mempunyai sifat yang buruk, dan Allah mempunyai sifat-sifat yang maha tinggi, dan dialah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. An-Nahl ayat 60. Allah yang sebut. Allah memiliki sifat yang sempurna belaka. Maksud ungkapan al-mathalul a'la di dalam ayat yaitu al-wasful a'la, sifat yang maha tinggi. Tidak ada sifat yang boleh mengatasi sifat tersebut. Adapun dalil akal, ini logika, rasional. Sesuai tak dengan akal kita bahawa Allah itu mempunyai sifat yang sempurna belaka? Begini penjelasannya. Setiap yang wujud secara hakiki pasti memiliki sifat. Segala yang wujud mesti ada sifat. Apakah sifat yang sempurna atau sifat kekurangan? Ada dua kemungkinan. Segala yang wujud ini mesti ada sifat, baik atau buruk. Kemungkinan yang kedua, Allah yang wujud, Allah yang maujud, kemungkinan memiliki sifat yang buruk adalah pasti batil, pasti salah, karena dialah Tuhan yang berhak disembah. Oleh itu Allah telah menyatakan kebatilan sikap orang-orang yang mempertuhankan berhala karena sifatnya yang serba kekurangan dan kelemahan. Jadi kalau kamu tidak sembah, sembahlah yang memiliki sifat sempurna belaka. Dia boleh mengabulkan apa saja permintaanmu. Dia akan mengabulkan bila kamu mau mohon perlindungan, termasuk mohon perlindungan dari COVID-19. Tak ada siapa yang kuasa untuk mengangkatnya kecuali Allah. Nah, ke situ kita mesti minta. Apa sebab? Karenanya hanya Dia yang memiliki sifat kesempurnaan. Bukan minta pada bomo. Bukan minta pada makhluk. Mana-mana makhluk pun tak akan mampu. Sebab mereka semua tidak sempurna. Yang sempurna hanya Allah. Jadi adanya larangan jangan menyembah berhala. Apa yang berhala boleh buat untuk menolong kamu?
Ini ayatnya. Apa kata Allah? وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. Dan siapakah yang lebih sesat dari orang-orang yang menyembah sembahan-sembahan selain Allah, yang tiada dapat memperkenankan doa sampai hari kiamat. Mereka lalai dari memperhatikan doa mereka. Menyembah batu, patung, yang menyembah ini lebih sempurna lagi. Boleh berkata-kata, boleh makan, boleh minum, boleh melihat, boleh bergerak. Lalu yang disembah ni berkata-kata tak boleh, makan tak boleh. Lihat jahilnya. Itu sebab mengapa Arab Jahiliyah dipanggil Arab Jahiliyah, Arab bodoh. Menyembah berhala. Oleh sebab itu, jangan jadi Melayu bodoh. Jangan jadi Melayu Jahiliyah. Ketika Nabi kata, jangan sembah itu kuburan, jangan sembah itu berhala. Kami tidak menyembah mereka, ya Muhammad. Cuma kedatangan kami ke kuburan-kuburan orang-orang yang saleh ini, supaya mereka boleh sampaikan hajat kami kepada Allah. Perbuatan itu dikatakan oleh Nabi syirik. Tapi berapa banyak lagi dari kalangan orang-orang Islam di Nusantara, salat tak tinggal, tapi masih lagi pergi ke kuburan-kuburan sambil minta-minta. Kita tak katakan tak boleh ziarah. Kita dah cakap panjang lebar tentang faedah ziarah kubur. Boleh. Tapi sampai beranggapan pada kubur-kubur tentu ada kelebihan, doa yang dipanjatkan berdekatan kuburan orang-orang tertentu akan lebih makbul, itu yang namanya menjadikan kuburan sebagai masjid. Baru kita belajar beberapa hari yang lalu. Jadi ilmu sangat mustahab. Terutama ilmu yang datang dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita teruskan. Itu dalil logika atau rasional. Adapun dalil fitrah atau naluri, semula jadi. Sesungguhnya jiwa yang sejahtera secara semula jadi atau fitrah pasti mencintai Allah dan mengagungkannya serta beribadat hanya kepadanya. Jiwa yang sejahtera tidak akan mencintai, mengagungkan dan beribadat kepada sesuatu kecuali jika dia mengetahui terhadap sesuatu itu memang memiliki sifat kesempurnaan yang layak dengan rububiyah dan uluhiyahnya. Macam kita lah. Nak dengar cakap seseorang dalam memberi panduan agama. Kita perlu pilih tak? Apakah kita akan ikut orang yang kerjanya merapu saja dalam penyampaian agama macam penjual obat, tanpa membawa ayat Quran, hadisnya, derajatnya apa, pakai balun saja? Atau kita lebih fokus kepada guru-guru yang apabila menyampaikan, dia akan bawa dalil Al-Quranul Karim, ayat sekian, surah sekian. Kalau hadis Nabi pula, dia coba cari derajat hadis itu riwayat siapa. Nah, ustaz-ustaz yang macam ini yang perlu kita tekuni. Islam bukan agama nenek moyang. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Sebabnya ada jaminan daripada Rasul. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Tapi berapa banyak orang-orang yang tak suka.
lalu dicop dan digelarlah dengan bermacam-macam gelaran, sehingga banyak orang ramai tertipu, akhirnya takut mendengar ceramah yang sebenarnya lebih kuat dalilnya dari Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Ustaz lihat dalam perkembangan dakwah akhir-akhir ini sudah mula ramai orang-orang yang mau gunakan akalnya untuk memilih mana yang ada dalil. Dan itu sebenarnya sikap orang-orang yang intelek, orang-orang yang berpendidikan. Sebab sudah menjadi budaya orang-orang yang berpendidikan, show me the proof. Tunjukkan bukti, dalil padaku, argument, baru aku boleh percaya. Nah, terhadap hal-hal keduniaan saja kita minta dalil, hujah, proof. Macam mana dalam hal-hal masalah ghaib, agama, akidah, cara ibadat, lalu kita tidak minta dalil? Itu bukan sikap orang yang berpendidikan. Itu bukan sikap orang yang berilmu. Itu sikap orang yang fanatik dan ta'assub yang tak menentu. Kita teruskan. Segala sifat kekurangan yang tidak mengandungi kesempurnaan tertolak. Segala sifat kekurangan yang tidak mengandungi kesempurnaan tertolak bagi hak Allah. Umpamanya al-mautu, mati. Al-jahlu, jahil atau bodoh. An-nisyan, lupa. Semuanya tertolak dari diri Allah. Sebab itu adalah sifat kesempurnaan yang tidak mengandungi sifat kekurangan yang tidak mengandungi kesempurnaan. Nah Ustaz, kami kurang fahamlah, adakah sifat kekurangan yang mengandungi kesempurnaan? Adakah sifat kekurangan yang mengandungi kesempurnaan? Ada? Ustaz ulang, segala sifat kekurangan yang tidak mengandungi kesempurnaan tertolak dari sisi Allah. Ini bermakna bila sifat kekurangan itu dia mengandungi kesempurnaan dari satu sisi, boleh disifati untuk Allah. Nanti kita akan jelaskan. Nanti kita akan jelaskan pada kaedah berikutnya. Yang perlu kita nafikan, ingkari, jauhi daripada Allah adalah sifat kekurangan yang tidak mengandungi kesempurnaan. Tetapi apabila sifat itu kekurangan ditinjau dari satu sisi, tetapi dia mengandung sifat kesempurnaan ditinjau dari sisi yang lain, boleh disifatkan kepada Allah. Ustaz buat contoh. Nanti akan kita jelaskan lagi. Mereka menipu Allah dan Rasulullah. Lalu Allah Subhanahu wa taala balas tipuan mereka. Mereka menipu Allah, lalu Allah pun tipu mereka dengan makna Allah balas tipuan mereka. Membalas tipuan mereka adalah sifat kesempurnaan. Dia tidak membawa makna mereka tipu Allah, Allah tipu mereka. Bukan. Yang datang daripada Allah itu adalah sifat membalas tipuan mereka. Belasan tahun yang lalu kan ada istilah yang kita dengar. Seorang ulama mengatakan,
Allah samsing. Allah samsing. Ustaz buat contoh. Firaun samsing terhadap Allah. Lalu Allah Subhanahu wa taala balas kesamsingan Firaun dengan mematikannya lemas di Laut Merah. Samsingnya Allah itu dengan makna Allah balas kesamsingan Firaun. Itu maknanya dari satu sisi sifat samsing itu buruk, tetapi dari sudut yang lain membalas kesamsingan itu adalah terpuji. Sebab bila Allah tak mampu membalas kesamsingan Firaun, bermakna Allah lemah. Mereka menipu Allah, lalu Allah balas tipuan mereka. Membalas tipuan itu bukan sifat kekurangan. Itu adalah sifat kesempurnaan. Sebab bila Allah tidak mampu membalas, bermakna Allah lemah. Okey, kita teruskan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut wa yusabbih bihamdihi wa kafa bihi bidzunubi ibadihi khabira." Bertawakallah kepada Allah yang maha hidup kekal, yang tidak mati, dan bertasbihlah dengan memujinya, dan cukuplah dia maha mengetahui dosa-dosa hamba-hambanya. Selanjutnya Allah mengutuk golongan yang mensifatkannya dengan sifat kekurangan. Allah mengutuk orang Yahudi yang mensifati Allah itu dengan sifat lokek dan bakhil. Ini ayatnya. Apa kata Allah menceritakan sikap Yahudi? Wa qalatil yahudu yadullahi ma'lulah غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. Orang-orang Yahudi berkata, tangan Allah terbelenggu. Tangan Allah terbelenggu maksudnya Allah itu lokek, kedekut, tangkai jering. Sebenarnya tangan merekalah yang dibelenggu dan merekalah yang dilaknat disebabkan apa yang telah mereka katakan itu. Tidak demikian, tetapi kedua-dua tangan Allah terbuka. Dia menafkahkan sebagaimana yang Dia kehendaki. Jadi Allah laknat dan kutuk mana-mana orang yang mensifati Allah dengan sifat kekurangan. Karena apa? Karena sifat Allah sempurna belaka. Tuduhan Yahudi dalam ayat di atas bahwa tangan Allah terbelenggu maksudnya Allah mempunyai sifat bakhil. Sedangkan maksud sebenarnya tangan mereka lah yang dibelenggu, yaitu bahawa mereka, yakni Yahudi, akan dibelenggu di bawah kekuasaan bangsa-bangsa lain selama di dunia dan akan disiksa dengan belenggu rantai neraka di akhirat nanti. Na'udzubillah min dzalik. Malahan Allah Subhanahu wa taala membersihkan dirinya dari segala sifat kekurangan. Ini selalu kita baca ketika mengakhiri doa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Coba dengar baik-baik terjemahannya. Barangkali selama ini kita sebut saja.
tidak faham. Coba dengar. Apa kata Allah tentang dirinya? Maha suci Tuhanmu yang mempunyai keperkasaan dari apa yang mereka sifatkan. Mereka sifatkan yang bukan-bukan. Maha suci Allah. Maksudnya Allah tak macam itu. Sama ada mereka beri sifat-sifat tertentu, Allah ada anak, atau mereka takwilkan sifat-sifat Allah yang kita panggil dengan ilhad. Dan yang kedua, apa kata Allah? Recommend bahwa segala yang datang dari Rasul itu adalah selamat belaka. Itu sebabnya kata Allah, wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dan kesejahteraan dilimpahkan atas para rasul. Wassalamun, kesejahteraan, keselamatan dilimpahkan kepada para rasul. Itu sebabnya tunjuk ajar Rasulullah. Ikut saja, ittiba'. Jangan reka-reka sebagaimana semalam kita dah sebut. Sampai mendakwa dengan tambahan sana sini dalam beribadat, dalam berzikir, kononnya menjadi lebih sempurna. Semalam kita dah sebut panjang lebar. Kenyataan itu indirectly, secara tidak langsung, mendakwa bahwa amalan Rasulullah itu kurang sempurna. Oh, itu sungguh bahaya dalam ilmu akidah. Sebabnya makna wassalamun alal mursalin. Selamat sejahtera para rasul yang kami utus daripada kesilapan. Itu sebabnya rasul adalah role model bagi kita orang-orang yang beriman. Bukan yang lain. Sebab yang lain boleh betul dan boleh salah. Yang tidak pernah buat salah hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini dia ayat yang Ustaz maksudkan tadi. Apa dia? Adapun jika sifat itu adalah sifat sempurna dari satu sisi dan ia juga sifat kekurangan pada sisi yang lain, maka sifat seperti ini tidak boleh diisbatkan atau ditetapkan untuk Allah secara mutlak. Tak boleh. Dan juga tidak boleh dinafikan atau ditolak daripada Allah secara mutlak. Juga tak boleh. Tapi mestilah diuraikan secara terperinci. Macam yang Ustaz jelaskan tadi. Oleh itu sifat tersebut sabit, yakni tetap bagi Allah jika membawa makna kesempurnaan, dan sifat tersebut wajib ditolak daripada Allah jika membawa makna kekurangan. Contoh, al-makru, tipu daya. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Semua kita tahu hadis itu. Mereka membuat rencana jahat terhadap Allah, terhadap Rasulullah, terhadap orang-orang yang beriman. Wa makarallah, dan Allah balas tipu daya mereka itu. Dan balasan daripada Allah lah yang terbaik. Wallahu khairul makirin. Bukan maknanya Allah itu penipu, bukan. Kemampuan Allah membalas tipu daya mereka itu dia sifat kesempurnaan. Jadi al-makru dari satu sisi sifat kekurangan, dari sisi yang lain sifat kesempurnaan. Sifat macam ini boleh disifati kepada Allah. Tidak boleh kita isbat saja secara mutlak, tidak boleh kita tolak saja secara mutlak. Dia perlu kepada perincian. Begitu juga al-kaidu, rencana jahat. Begitu juga al-khida'u, menipu. Yukhadi'una Allah walladzina amanu. Mereka telah menipu Allah dan orang-orang beriman. Dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala menyebut Allah balas tipu daya mereka. Itu maksudnya. Cuma ada satu perkara yang perlu diingat. Khianat
tidak boleh disandarkan sama sekali kepada Allah. Walaupun manusia khianat pada Allah. Beberapa hari yang lalu kita ada belajar dalam buku Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Di bawah tajuk apa? Larangan khianat kepada Allah dan larangan khianat kepada Rasul. Dalam bahasa Arab, khianat itu 100% sifat yang buruk. Jadi tak boleh kita katakan siapa yang khianat pada Allah, lalu akan Allah balas mengkhianati mereka. No. Yang itu tak boleh. Ini penjelasannya. Lihat muka surat 62. Allah Subhanahu wa taala menggunakan ungkapan Allah Subhanahu wa taala Okey. Muka surat 61 dulu. Atas sebab itulah Allah tidak menyebut bahawa dia akan membalas dengan khianat kepada siapa orang yang berkhianat kepadanya. Tak. Sebagaimana firman Allah, wa in yuridu khiyanataka faqad khanullaha min qabl fa amkana minhum wallahu alimun hakim. Allah menceritakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Allah? Akan tetapi jika mereka tawanan-tawanan perang itu bermaksud hendak berkhianat kepadamu, hai Muhammad, maka sesungguhnya mereka akan telah berkhianat kepada Allah sebelum ini. Lalu Allah menjadikanmu, hai Muhammad, berkuasa terhadap mereka. Coba tengok penjelasannya pada muka surat berikut. Allah menggunakan ungkapan dalam ayat di atas, fa'amkana minhum, lalu Allah menjadikanmu berkuasa terhadap mereka, dan Allah tidak menggunakan ungkapan fakhanahum, lalu Allah membalas dengan mengkhianati mereka. No. Tapi Allah kuatkan barisan Nabi Muhammad untuk menaklukkan mereka. Tidak menggunakan istilah Allah balas khianat mereka. Karena dalam hal ini khianat adalah ini dalam bahasa Arab, khianat ialah khida'atun fi maqamil i'timan. Penipuan di dalam kedudukan amanah. Allah itu tidak pernah khianat. Amanah senantiasa. Dan ini adalah sifat yang tercela secara mutlak. Itu maksudnya khianat adalah sifat tercela secara mutlak. Oleh sebab itu ungkapan sesetengah orang, ini ungkapan ya, dan ungkapan ini adalah salah dan batil. Apa dia? Khanallahu man yakhun. Allah pasti akan mengkhianati siapa yang berbuat khianat terhadapnya. Ungkapan ini adalah batil dan salah serta wajib ditolak. Nah, dalam bab khianat jangan dikaitkan dengan Allah. Tapi kalau menipu, membuat rencana jahat, lalu Allah balas, yes, itu sifat terpuji. Kaedah yang kedua, bab sifat Allah adalah lebih luas dari bab nama. Ustaz ulang sekali lagi. Kaedah yang pertama tadi, semua sifat Allah adalah sempurna belaka. Tidak ada sedikit pun yang cacat atau kekurangan. Dengan penjelasannya. Ustaz harap semua sudah faham. Kalau tidak faham, tidak ada YouTube. Dengar balik malam nanti. Dengar balik. Biasanya kalau dengar sampai 3 kali,
Sudah faham. Tak faham, boleh WhatsApp Ustaz, tanya. InsyaAllah Ustaz akan explain lagi. Kita berbalik atau berpindah kepada kaedah yang kedua mempelajari sifat-sifat Allah, bahawa sifat Allah lebih banyak daripada nama-nama Allah. Izinkan Ustaz menjelaskan secara bebas saja dahulu. Kemudian kita baca sedikit. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mana yang lebih banyak, nama Allah atau sifat Allah? Tolong jawab. Sifat Allah, betul. Bila ditanya mengapa sifat Allah lebih banyak daripada nama Allah? Jawaban yang pertama, di dalam semua sifat, di dalam semua nama Allah mesti ada sifat Allah. Satu, dalam setiap nama Allah ada sifat Allah. Nah, pada 99 nama Allah saja sudah ada berapa di situ sifat Allah? Di situ saja sudah ada 99 sifat Allah. Dah setaraf dah. Ditambah pula perbuatan Allah, af'alullah, wa aqwalullah, ucapan-ucapan Allah, dia adalah termasuk ke dalam sifat Allah. Allah mencipta, Allah menghidupkan, Allah mematikan, Allah. Itu perbuatan-perbuatan Allah. Allah mencipta, Allah memberi rezeki, Allah menurunkan hujan. Itu sifat Allah. Sekali lagi, sifat-sifat Allah termasuk perbuatan-perbuatan Allah dan ucapan-ucapan Allah. Setuju tak? Hadirin dan hadirat, bahwa perbuatan Allah dan ucapan Allah sangat banyak. Tak mampu dihitung. Betul tak? Nah, macam itulah gambarannya sifat Allah. Sebabnya, kesimpulannya, sifat Allah lebih banyak daripada nama Allah. Sedangkan ketentuan menyebut, kalau di dalam setiap nama Allah ada sifat, dan sifat Allah jauh lebih banyak daripada nama, muncul satu kaedah lagi. Apa dia kaedah? Tidak boleh kita create, reka, cipta nama baru bagi Allah berdasarkan sifat. Di dalam nama Allah ada sifat. Al-Hayyu, dalamnya ada hayat. Al-Mutakallimu, Maha berkata-kata, di dalamnya ada kalam sebagai sifat. Al-Alimu, Maha mengetahui, di dalamnya ada sifat Al-Ilmu. Di dalam semua atau setiap nama-nama Allah ada sifat Allah. Tapi dari sifat Allah kita tidak boleh reka sehingga menjadi nama Allah yang baru. Al-Maji, iaitu datang. Datangkan perbuatan. Betul tak perbuatan itu salah satu atau termasuk sifat Allah? Al-Maji atau Al-Itian, mendatangkan juga maknanya sama.
Tak boleh dari kata mendatangkan itu kita create nama baru bagi Allah. Allah Maha Pendatang. Apalagi sampai tambah Allah Maha Pendatang haram. No. Allah punya sifat, Allah datang. Banyak dalam Quran. Pada hari kiamat, Allah akan datang menemui penghuni syurga. Allah datang ke neraka. Itu semua datang. Itu adalah sifat. Tak boleh kita create, reka, cipta nama baru bagi Allah. Allah Maha Pendatang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada sepertiga akhir malam Allah turun ke langit dunia lalu berfirman, siapa di antara hamba-hambaku yang punya hajat, mohonlah hajat kepadaku. Niscaya aku akan kabulkan hajat-hajat kamu. Orang-orang yang banyak berbuat dosa, minta ampunlah kepadaku. Niscaya aku ampunkan dosa-dosa kamu. Ni hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Hadis ini nih yang mendorong kita, memberi kita motivasi, motivate kita untuk bangun jam 4, 4:30, jam 5 untuk buat tahajud dan witir. Karena kita yakin tak Allah turun. Yes. Turun adalah sifat bagi Allah. Tak boleh kita create nama baru bagi Allah. Allah Maha Menurun. Allah Maha Menurun. Yang menurun tu bomo. Yang menurun tu dukun. Mudah-mudahan boleh faham. Itu sebabnya kesimpulannya, kaedah kedua, sifat Allah lebih banyak daripada nama Allah. Atas sebab-sebab yang kita sebutkan tadi. Apa yang Ustaz sebutkan secara bebas, itulah dia tertera dalam buku Ustaz. Masih ingat lagi Ustaz, sebab Ustaz yang tulis. Kita masuk kepada kaedah yang ketiga. Ini memerlukan penjelasan yang agak panjang. Sebab yang kedua tadi Ustaz pendekkan saja. Karena hendak kejar masa untuk kaedah yang ketiga ini. Kaedah yang ketiga, sifat-sifat Allah, subutiyah dan salbiyah. Bagi kita yang merasa susah belajar sifat-sifat Allah, Ustaz yakin, bila belajar kaedah ni dia jadi mudah. Bahawa sifat Allah dua saja. Dua, bukan 20, dua. Secara ijmali, secara global, secara garis besar. Nah, dari dua inilah ada perinciannya. Kita baca sedikit. Pada garis besarnya sifat-sifat Allah terbagi dua, yaitu sifat subutiyah dan yang kedua sifat salbiyah. Kita langsung bahas. Apa itu Ustaz sifat subutiyah? Subutiyah dari kata sabit, tetap. Sifat itu ada di sisi Allah. Makna sifat subutiyah adalah segala sifat-sifat kesempurnaan bagi Allah. Kita tadi baru sebut kaedah yang pertama, sifat Allah adalah sempurna belaka. Yes, itu dia. Sifat itulah yang dipanggil dengan sifat subutiyah. Dari kata sabit. Yakin,
tetap tidak boleh renggang daripada Allah. Sifat subutiyah. Kita baca sedikit. Semua sifat yang Allah sendiri sabitkan, tetapkan untuk dirinya di dalam Al-Quran. Dan segala sifat yang ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya yang sahih. Semua kita tahu referensi, rujukan tentang sifat Allah. Dua saja, Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua sifat subutiyah adalah sempurna belaka dan ia tidak mengandungi kekurangan sedikit pun. Seperti sifat al-hayatu, hidup, al-ilmu, ilmu, al-qudrah, kuasa, termasuk sifat Allah al-istiwa'u 'alal 'arsy, bersemayam di atas arash. Sifat. Sebab kita baru sebut tadi. Perbuatan-perbuatan Allah termasuk ke dalam sifat. Bersemayam itu adalah perbuatan. Dan perbuatan tak boleh dipanggil sebagai nama, tapi sifat boleh. An-nuzulu minas sama, Allah turun dari langit, itu juga perbuatan. Oleh sebab itu dia dikategori sebagai sifat Allah. Termasuk juga al-wajhu. Allah ada wajah. Al-yadan. Allah ada dua tangan. Ini yang dipanggil dengan sifat khabariyah. Yang kita tahu melalui perkhabaran. Allah yang sebut dalam Al-Quran. Kita percaya saja. Kita wajib mengisbatkan atau menetapkan sifat-sifat tersebut bagi Allah secara hakiki. Kalau Allah kata dia hidup, memang dia hidup yang hakiki. Beza dengan hidup kita. Hidup kita bermula dari tiada. Dan hidup kita tak lama lagi akan tiada, mati. Hidup Allah tak macam itu. Ilmu Allah hendaklah diartikan secara hakiki. Beza dengan ilmu manusia. Manusia tak tahu perkara future. Yang mereka tahu hanya yang sudah berlalu. Itu pun dah banyak lupa. Allah tak macam itu. Yang dulu, yang sekarang, yang akan datang. Jelas, clear di sisi Allah. Tak ada sedikit pun yang tersembunyi. Hendaklah kita fahami secara hakiki. Begitu juga kalau Allah katakan dia ada tangan. Begitu juga kalau Allah katakan dia ada wajah. Yakini saja dia ada wajah. Yakini saja dia ada tangan. Yakini saja dia ada dua mata. Dia ada mata dengan syarat. Jangan samakan wajahnya, matanya, tangannya dengan tangan makhluk. Itu saja syarat. Itu maksudnya kita kena sabitkan secara hakiki. Menurut cara yang layak dan sesuai dengan keagungan Allah. Berdasarkan dalil sam'i, pendengaran, dan akli atau logika. Lalu, dia buat beberapa contoh. Dalil sam'i, iaitu yang kita dengar dari Allah yang kata dalam Al-Quran. Ini ya contohnya. Ya ayyuhallazina amanu billahi wa rasulih wal kitabil ladzi nazzala ala rasulih wal kitabil ladzi unzila min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Coba dengar baik-baik terjemahannya. Wahai orang-orang yang beriman, tetaplah beriman kepada Allah dan Rasul-Nya dan kitab yang Allah turunkan kepada Rasul serta kitab yang Allah turunkan sebelumnya. Disuruh kita beriman.
percaya, yakin. Barang siapa yang kafir terhadap Allah, maknanya tak mau percaya kepada Allah dan apa yang Allah kata. Tidak mau percaya pada malaikat, kitabnya, rasul-rasulnya dan hari kemudian, maka sesungguhnya orang itu telah sesat sejauh-jauhnya. Tapi kami percaya kepada Allah, Pak Ustaz. Perlu difahami. Sebagaimana kata-kata Imam Asy-Syafi'i ketika mendefinisikan makna iman kepada Allah. Kata beliau, amantu billah wa bima jaa anillah. Aku beriman kepada Allah dan aku beriman segala yang datang daripada Allah. Apa dia yang datang daripada Allah? Al-Quran. Al-Quran yang menyebut Allah bersemayam di atas arasy. Bukan satu ayat, 7 ayat. Lalu awak takwilkan pada makna lain. Allah berkuasa, Allah memerintah. Istawa kepada makna istaula, itu maknanya ditakwilkan kepada makna lain. Ini belum lagi kalau Ustaz bawa sifat Yahudi. Allah berfirman dalam Al-Quran, wahai Musa, suruh Bani Israel itu masuk pintu gerbang Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, dalam keadaan menunduk. Maknanya rukuk, sambil berjalan membungkuk. Dan hendaklah mereka mengatakan hitta, hitta, hitta. Hittah maknanya hapuskanlah dosa kami. Hapuskanlah dosa kami. Nabi Musa kan bawa Bani Israel dari Mesir sampai menyeberang dengan selamat. Musuh utama mereka Firaun mati lemas dan tentera-tenteranya. Lalu berjalan dari pinggir laut menuju ke Palestin, tapi sampai di suatu kawasan yang namanya Ardote, suatu tempat yang lapang. Mereka berhenti di situ. Disitulah Nabi Musa dipanggil oleh Allah supaya pergi ke Bukit Tursina menjemput Taurat. Waktu itulah Bani Israel yang ditinggalkan telah disesatkan oleh Samiri. Oh, ceritanya panjang. Setelah sekian lama mereka berada di tanah lapang tersebut, Allah arahkan Musa bawa Bani Israel masuk ke Baitul Maqdis. Tapi dengan 2 syarat. Masuk dalam keadaan menunduk, mulut dengan menyebut hitta, hitta, hitta. Ha, ta, ha. Ampunkan dosa kami. Hadirin dan hadirat, apa yang terjadi? Setelah tiba masanya mereka tidak masuk. Yahudi bukan datangnya macam ini, masuk pintu gerbang, tapi dibuatnya terbalik. Belakang dulu. Belakang dulu. Maaf cakap, buntut dulu. Belakang dulu. Macam reverse. Macam mundur. Betul tak itu terbalik daripada arahan Allah? Arahan Allah tu suruh begini. Dia datang dengan terbalik. Kemudian ucapan hitta, hitta dengan makna ampunkan dosa kami, hapuskan dosa kami. Mereka tambah 1 huruf, yaitu huruf nun menjadi hinta. Hinta. Hinta maknanya sebiji gandum. Sebiji gandum.
sebiji gandum. Tidak. Mereka ucap sebagaimana yang Allah suruh. Hittah. Mereka tambah dengan huruf nun. Hintah. Main-main. Dengan maksud sebiji gandum. Sebiji gandum. Coba dengar apa kata ulama akidah. Oleh sebab itu, bila nama Allah, bila sifat Allah istawa, bersemayam, alal arsy, istawa, alif sin ta waw ya, istawa, lalu dirubah kepada istaula. Istaula maknanya Allah memerintah di atas arasy. Bermakna kita telah menambah lam pada istawa menjadi istaula. Kata ulama akidah memberi komen. Perbuatan itu sama dengan perbuatan Bani Israel yang menambah nun daripada hittah menjadi hintah. Lihat. Ini kajian ulama akidah. Kita suka dengar ke, tak suka dengar ke, perbuatan itu mirip-mirip perbuatan Yahudi. Ustaz tahu, yang dengar ni ada yang tak setuju. Karena dia dah sebati. Jangan kata Allah bersemayam, itu bermakna kita telah menyamakan Allah dengan makhluk. Tak timbul. Sebab kita dah sebut, sifat Allah dengan sifat makhluk boleh sama dalam lafaz, tapi berbeza dalam makna. Allahu hayyun wal ustazu hayyun. Allah hidup, ustaz hidup, apa salahnya? Tapi setkan dalam minda, makna hidup di sisi Allah beza dengan hidup di sisi ustaz. Allahu alimun wal ustazu alimun. Allah memiliki ilmu, mengetahui. Ustaz juga ada ilmu. Apa salahnya? Tapi setkan dalam minda, ilmu di sisi Allah tak sama dengan ilmu yang ada di sisi makhluk. Makhluk ada ilmu, macam Ustaz sebutkan tadi. Tak tahu sama sekali apa yang ada akan ada pada masa future. Walau COVID-19 ini 4 hari bulan Februari akan lockdown lagi ke? Tidak lockdown ke? Kita tak tahu. Esok berapa orang yang akan mati karena COVID-19? Kita tak tahu. Tapi Allah tahu tak? Tahu segala-galanya. Malah bila kiamat besar akan terjadi pun Allah tahu. Kita tak tahu. Itu ilmu kita. Yang kalau kita tahu yang sudah-sudah, itu pun dah banyak lupa dah. Di mana susahnya belajar nama-nama Allah? Artikan saja sebagaimana adanya secara hakiki, sesuai dengan kebesaran dan keagungan Allah. Selesai. Jangan ditanya-tanya lagi. Itu maksudnya. Ustaz teruskan kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Amantu billahi wa bima jaa'a 'anillah. Makna beriman pada Allah ialah aku beriman kepada Allah dan aku beriman kepada apa yang datang daripada Allah, yaitu Al-Quran. Wa amantu bir rasul wa bima jaa'a 'anir rasul. Aku beriman kepada Rasul dan aku beriman kepada apa yang datang dari Rasul, yaitu hadis-hadisnya yang sahih. Jangan tolak. Menolak yang datang daripada Allah boleh membawa kufur. Sebabnya kita dah belajar pada awal surat Al-Baqarah, zalikal kitabul la raiba fi. Apa maknanya? Inilah kitab, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insan yang maksum. Masih tak percaya? Tak tahu nak jelaskan macam mana lagi. Adapun dalil akli, menurut logika, Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan tentang dirinya bahwa dialah yang lebih mengetahui tentang dirinya
jika dibandingkan dengan selainnya. Dialah yang paling betul perkataannya dan paling baik ucapannya daripada selainnya. Oleh itu, wajiblah kita mengisbatkan, menetapkan sifat-sifat tersebut untuk dirinya sebagaimana yang dikhabarkannya tanpa sedikit pun ragu-ragu. Yes, ini menurut pandangan salafus saleh. Karena ragu-ragu terhadap sesuatu perkhabaran hanya muncul dari berita yang datang dari sumber yang ada kemungkinan mempunyai sifat jahil atau dusta dan lemah. Sedangkan ketiga-tiga sifat tersebut, jahil, lupa, lemah, mustahil bagi Allah Azza wa Jalla. Nah, Ustaz sambung sajalah kepada sifat yang kedua. Sifat Allah pada garis besarnya ada berapa tadi? 2. Pertama, subutiyah. Apa makna subutiyah? Segala sifat kesempurnaan bagi Allah. Salbiyah pula lain. Allah Subhanahu wa taala menafikan, mengingkari dari dirinya segala sifat kekurangan. Allah Maha Adil, Dia tidak zalim. Tidak zalim itu salbiyah. Adil itu subutiyah. Allah Maha Hidup, Dia tidak mati. Allahu Hayyun la yamut. Allahu Hayyun, Allah itu hidup, la yamut, Dia tidak mati. Hayyun dipanggil sifat subutiyah, sifat kesempurnaan. La yamut, Dia yakni Allah tidak mati. La yamut, sifat apa? Salbiyah. Sifat ini dengan jelas disebut oleh Allah pada surat Al-Baqarah ayat 1255. Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, Maha Hidup, Al-Hayyu, Maha mengurus makhluk terus-menerus, Al-Qayyum. Termasuk sifat apa? Kedua-duanya subutiyah, sifat kesempurnaan. La ta'khuzuhu sinatu wala naum. Dia tidak ngantuk dan Dia tidak tidur. Allah menafikan dari dirinya sifat ngantuk dan tidur. Termasuk subutiyah atau salbiyah? Salbiyah. Dia menafikan dari dirinya sifat ngantuk dan tidur. Kita buat contoh lain. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Katakan hai Muhammad kepada yang bertanya bahwa Allah itu esa. Dia tempat meminta, maknanya sumber segala nikmat. Sifat apa itu? Ahad dan samad. Subutiyah. Berikutnya, lam yalid wa lam yulad, dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Salbiyah. Dia menafikan dari dirinya beranak dan diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan dia tidak serupa dengan satu apapun juga. Lagi-lagi salbiyah. 2 subutiyah, ahad dan samad, dan 2 salbiyah. Ustaz kira kita dapat memahaminya dengan mudah. Sekali lagi, sifat Allah pada garis besarnya ada berapa? 2. Sifat kesempurnaan dipanggil subutiyah. Allah menafikan kekurangan dari dirinya dipanggil salbiyah. Cuma terakhir Ustaz ingin sebut. Apa dia Pak Ustaz? Sifat salbiyah bukanlah sifat kesempurnaan bagi Allah. Pak Ustaz, kalau Allah menafikan dirinya daripada zalim, tidakkah itu membawa makna
kesempurnaan, Allah tidak zalim. Kalau Allah menamakan dirinya, dia tidak ngantuk, tidak tidur. Tidakkah itu bermakna dia maha sempurna? Kalau Allah Subhanahu wa taala menafikan yang dia itu tidak zalim, yang dia itu tidak lupa, yang dia itu tidak lemah, tidakkah itu membawa makna kesempurnaan? Jawabnya, sifat salbiah bukan sifat kesempurnaan. Walaupun dia menafikan daripada tidur, lupa, zalim, mati, tidak mati bukan sifat kesempurnaan. Nah, timbul pertanyaan. Mengapa Ustaz? Mengapa Pak Ustaz sifat salbiah tidak boleh dikatakan membawa makna kesempurnaan bagi Allah? Jawabnya yang pertama, karena sifat tersebut tidak wujud pada Allah. Allah tidak mati. Mati itu memang tidak wujud pada Allah. Allah tidak ngantuk, tidak tidur. Ngantuk dan tidur memang tidak wujud di sisi Allah. Allah tidak zalim. Zalim itu tidak ada pada sisi Allah. Oleh sebab itu, di mana keperluan penafian? Penafian sesuatu yang tidak wujud. Yang kita nafikan, kalau benda itu memang tidak ada, maaf, kalau benda itu memang ada, penafian itu yang tak boleh. Kalau kita ingin menafikan sesuatu, sedangkan sesuatu tidak wujud, Ustaz ulang, kalau kita ingin menafikan sesuatu, padahal sesuatu itu memang wujud, itu yang tak boleh. Ustaz ulang sekali lagi. Sifat salbiah bukan sifat kesempurnaan bagi Allah. Tetapi kan kita menafikan, Pak Ustaz. Sifat itu dari sisi Allah. Allah tidak ngantuk, Allah tidak tidur, Allah tidak mati, Allah tidak zalim, Allah tidak pelupa, Allah tidak lemah. Sepintas lalu macam sempurna. Tapi kata ulama akidah, itu bukan sifat yang sempurna. Karena yang dinafikan itu adalah sesuatu yang tidak wujud. Apa faedahnya menafikan sesuatu yang tidak wujud? Yang kita tidak boleh menafikan ialah bila sesuatu itu wujud. Mentang-mentang kita tak pernah melihat malaikat. Boleh tak kita katakan malaikat tidak wujud? Oh, malaikat itu wujud. Walaupun kita tak pernah melihat malaikat. Kita tak boleh menafikan adanya jin. Terserahlah. Dipanggil hantu raya ke, toyol ke. Dia wujud. Syaitan wujud. Itu sebabnya Allah SWT menyuruh kita agar memohon perlindungan kepada syaitan yang direjam. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Itu sebabnya kita disuruh oleh Allah SWT memohon kepada Allah agar dilindungi dari azab kubur. Walaupun kita tak pernah tahu, tak pernah dengar, tapi azab kubur itu wujud. Hanya saja di dalam sifat salbiah terdapat sifat subutiyah secara tersirat, bukan tersurat, tersirat. Di mana Ustaz sifat kesempurnaan bagi Allah
yang tersirat di dalam sifat salbiyah, yaitu kita mesti isbatkan lawan yang dinafi. Kita mesti isbatkan lawan yang dinafi. Allah tidak mati. Apa lawan mati? Hidup. Yes. Sabitkan Allah itu hidup. Yes. Itu dia sifat kesempurnaan. Allah tidak zalim. Bukan sifat itu sifat kesempurnaan. Tetapi di dalamnya tersirat sifat kesempurnaan di dalam Allah tidak zalim, yaitu isbatkan lawan daripada zalim, yaitu Allah Maha Adil. Yes, yang itu boleh. Hadirin dan hadirat, supaya jangan pening sangat, lebih baik kita berhenti sampai di sini. Baca lagi dan dengar lagi YouTube ini yang dikirim oleh tim. Setengah jam lagi pada waktu malam, ulang beberapa kali. InsyaAllah kita faham. Nah, sekarang kita berpindah. InsyaAllah next week kita akan sambung lagi 4 kaedah sifat-sifat Allah. InsyaAllah. Nah, sekarang kita berpindah kepada pertanyaan kalau ada.